Inilah kisah tentang seorang pahlawan bangsa Iban, namanya Libau, digelar rentap penggoncang dunia. Nama aku adalah Rentap. Nama sebenarku adalah Libau. Aku mempertahankan tanah Sarawak dan mara-mara orang Iban daripada dipijak oleh British. Aku dilahirkan pada tahun 1800 dan aku juga wafat pada tahun 1880. Aku merupakan seorang yang berani, adalah seorang yang tegas dalam memimpin, bijak dalam mengatur strategi. Aku juga bijak dalam membina kubu. Setelah dimenangkan oleh Dunia Maha Mulia Sri Paduka Baginda Sultan Brunei Darussalam, maka pada hari ini tanggal 24 September 1841 secara rasminya ditambah menjadi pemerintahan negeri Sarawak dengan gelar Kerajaan Putih. Sensor Sultan, mulai hari ini aku adalah Raja Putih Sarawak. Dari sungai hingga ke rimba, semuanya kini berada di kuasaku. Beginilah takdirku, seorang pengembara kini menjadi seorang penguasa. Hari ini aku James Brooke akan kuukir namaku dalam sejarah Sarawak. Tiada siapa yang boleh melupakan siapa Raja Putih pertama. Namun, meskipun berjaya memaksa Sultan mengiktiraf kedudukannya, tidak mudah bagi Raja Putih menawan hati rakyat. Masih ramai waris-waris leluhur tanah pusaka yang tidak rela hidup dijajah bangsa asing. Mereka lebih sanggup mati berjuang daripada menyerahkan maruah kepada seseorang raja yang tidak direstui. Babak 2. Di bumi Sarawak yang kaya, tiba-tiba kapal asing penuh meriam datang ke tanah Sarawak.
sekarang. Usahlah kalian khawatir. Aku dijadikan sebagai seorang pahlawan. Kita pertahankan tanah ini daripada dirampas oleh mereka. Selagi nafas masih ada berada, aku tidak akan pernah tunduk. Kita bahaya besar menanti, tapi tahankan kau mengajar untuk berdiam. Kami pun ingin berjuang. Kita menetaskan darah di bumi ini daripada dijajah oleh bangsa asing. Jika begitu, Haji, sahabatku, mari kamu ke sini. Mari kita ke tepi laut untuk memastikan bahwa pesanan yang ibu sampaikan itu adakah benar atau tidak. Mari. Betul kata ibu mereka. Kapal asing itu sudah menghampiri muara. Bendera mereka berkibar tinggi dan meriam terpasang di balaga. Mereka datang bukan dengan tangan kosong, tapi mereka ingin menakut-nakuti kita dengan api dan besi. Dia yang mereka datang dengan kurikulum yang sekali dulu. Tetapi hati kita lebih keras dari batu-batu di titik sana ini. Hidup, hidup, hidup tanah air. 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 Di tepi sungai yang menjadi nadi perjalanan orang Iban, suasana tiba-tiba berubah. Kapal asing mendapati pasar sungai dari berada kelihatan seperti pegawai Eropa. Mereka membawa cerita baru yang bakal menggoncang hati para pedagang tempatan. Wahai orang Pan, selain hari ini, segala hasil beli di sungai ini mesti dibayar cukai kepada Raja Group. Ini adalah perintah bagi kita supaya pemerintah bahagia. Apa? Mohon yang dibenar dari sini. Lebih baik kasih kepada Ini adalah perintah rasmi. Supaya nama tidak sah lagi. Kini hanya Raja Putih dan Raja Group yang berhak mengucut cukai untuk menjaga keamanan dan perdagangan di kawasan ini. keamanan kenapa? Kami yang kepala dan kami yang bertakut pada asing tadi, garam dan rotan, semuanya supaya kami sekarang Sekumpulan orang Iban merasa haus. Mereka duduk berteduh di hadapan James Bond yang ditemani oleh Tribuna. Semua tulis apa saja? Kau berjalan saja. Lebih baik kau kena rahang bersama Tuhan itu. Kau jangan. But those who resist will share his fate. Tuhan orang Iban, hari ini aku bermurah hati kepada kamu. Kalau tidak mau orang kamu sendiri, dan hati, lebih baik kamu hidup sekarang juga.
Begitulah, seringkali penerapan jatuh bukan hanya karena musuh, tetapi karena pengkhianatan dari dalam. Namun, jiwa yang patriotik tidak akan tunduk. Dari darah yang mengalir tumpah, lahirlah pahlawan sejati yang berjuang hingga ke titik terakhir. Babak 4. Babak 4. Malam di bumi Sarawak, hutan menyimpan rahasia, sungai berbisik gelap. Di balik sunyi, rentap dan pahlawannya bersiap menunggu fajar pertempuran. Tentang kapal truk sudah para penguara. Mau meriam, meramai kamu senjata. Dan kita mempunyai meriam hujan tipang berayun. Kita juga mempunyai tombak beracun. Kita juga punya sumpit beracun. Biar mungkin senjata kita sederhana, tetapi hati kita lebih keras daripada meriam-meriam mereka. Oleh karena itu, malam ini kita akan bersekutu dengan mereka. Ayo, mari melawan. Ayo, melawan. Maka di bawah cahaya bulan, sumpah itu berkata, pertarungan tidak dapat dielak lagi. Fajar esok akan menjadi saksi pertemuan antara besi penjajah dan semangat anak bumi yang tidak pernah tunduk. Babak 5. Fajar menyingsing di balai kucing. Langkah tentera asing semakin murah. Meriam mereka terlemus. Namun, di hadapan berdiri rentah bersama pahlawan, ibu dan isinya, inilah detik penentuan maruah bangsa. Mana rentah yang katanya pahlawan Sarawak itu? Aku adalah rentah. Apa keinginan datang ke sini? Oh rentah, serahkan mulai sekarang kepada kami. Kami akan berikan keamanan dan emas. Aku tidak percaya katamu. Keamanan di bawah rantai itu semua racun. Sarawak bukan untuk dijual. Jepro, Sarawak bukan ladang sedangmu. Balik ke laut berkuarak tinggal di seluruh. Woi, jangan berkabut. Jangan gayap di hadapan raja. Kenapa? Berkuat kamu yang digunakan. Kami bukan penakut. Siapa yang lebih baik? Menatap utara ini. Bukit Saluk, benteng terakhir orang Iban. Di sana rentah dan para pahlawan bersatu, bersiap menentang kuasa asing yang mahu merampas tanah dan maruah bangsa. Bisa bunyi begitu. Saudara-saudaraku, Bukit Saluk ini bukan
bukan sebarang bukit. Inilah benteng kaki kita untuk bertahan daripada Jesco. Jika tempat ini ditawan, kita tidak akan ada lagi sebarang tempat tinggal. Maka dari itu, kita perlu pertahankan tanah ini sampai titisan darah kita yang terakhir. Tuan, kami sudah membinasakan butuh berduri dan gali parigi sekeliling kubur. Musuh sukar untuk mendekat. Kotoran padi, ubi kayu, dan daging kering telah kami simpan. Kami sanggup bertahan berbulan-bulan jika dikepung. Bagus, pastikan di setiap lorong telah dipasang perangkap. Kita perlu memastikan mereka tidak sampai ke atas puncak. Kami bersedia tuan, di tempat mati kami bersama tetap di Bukit Sadok ini. Anak berentas, setelah engkau membina kubur, memimpin pahlawan dan menyiapkan senjata, tidakkah engkau letih? Ibu, tubuhku mungkin letih, tetapi hatiku tidak akan goyah. Jika tanah kita diambil, kita tidak akan ada tempat tinggal. Maka biarlah aku berlawan sampai di sisa darah yang terakhir. Sejak kecil engkau menjadi berani, tetapi ingatlah, keberanian bukan hanya terletak di medan perang, tetapi terletak kepada jiwa seseorang yang sanggup mempertahankan tanah airnya. Ibu, nyawaku, nafasku, darahku, semuanya untuk tanah ini. Jika aku gugur hari ini, biarlah namaku kekal sebagai perisai kepada orang-orang kita. Jika begitu, pergilah dengan restu itu. Tetapi ingatlah, mati seorang pahlawan lebih mulia daripada mati seorang hamba. Aku tahu kau harus dimana berperan tapi aku tahu ini dan kau dan Saudara-saudaraku, dengan restu kalian semua, aku akan bertarung sampai ke titisan darah yang terakhir. Aku akan pertahankan orang-orang Iban daripada dipijak-pijak. Aku akan pertahankan tanah-tanah nenek moyang kita daripada ditawan. Disinilah sumpah keramatan Dr. Patri lebih rela digugur sebagai pahlawan daripada hidup terikat sebagai hamba. Babak 7. Tahun 1861, bukan lagi James Bond yang mengetuai perang. Di bawah pimpinan anak saudaranya, Charles Bond, tentara Sarawak marah ke Bukit Sadok dengan meriam besar. James Bond sudah tua dan gering, namun Charles Bond bertekad menghapuskan tempat yang bergelar Raja Gunung. Dari lereng bawah bukit, tentara Bond bertempur dengan meriam dan senapa. Di puncak, renta bersama pengikutnya bersiap sedia dalam istrinya berada di sisi menangkap para wanita dan anak-anak. Hari ini kita akan menamatkan riwayat sang pemberontak yang menetap. Bukit ini akan menjadi saksi bahwa tidak siapa yang mampu menetap suasana Sarawak. Tuan Raja, mereka sangat cukup. Orang Iban itu tidak biasa pun. Perlukah kita bersemangat? Bukan apa ya? Yang kita akan merasakannya. Ingat, kita bukan sekadar ingin dihidupkan engkau, tapi ingin mengambil hati orang Iban. Jika kau menetap tunduk, yang lain akan turun tunduk kepada kita. Baik, Tuan. Berilah Sarawak. Mereka membawa banyak dan sampah kalau orang banget dari para kaki. Biarlah aku duduk hari ini. Ketika aku duduk hari ini, aku akan menjadi kawan yang berani dan tegas untuk asumsi Iban. Jika aku mati, biarlah namaku kekal di hati.
jika kita kalah, kita tetap akan berada di sini untuk mempertahankan apa yang telah ditinggalkan oleh nenek-nenek moyang kita. Untuk pengecut. Maka beliau menentukan tubuh mungkin saja, namun tetap tidak tunduk. Beliau berumur bersama pengikut setia, terus merentang dari hulu sungai dan pedalaman, tetap tidak tunduk dan namanya terus hidup sebagai legenda bangsa kita. Demikianlah kisah pahlawan Iban yang digelar rentang, pejuang gagah yang tidak pernah tunduk pada penjajah. Semoga semangat keberanian dan cinta tanah airnya menjadi api yang terus menyala dalam hidup kita. Sebagai tanda penghargaan kepada warisan budaya yang kita cintai, kami mengakhiri persembahan ini dengan tarian tradisi Iban dan montaj yang penuh semangat dan kebanggaan. Tuan-tuan dan puan-puan, saksikanlah tarian penutup kami. Pada satu masa pertama waktu kembali ke Tanjung Bintang. Ini kok sendiri. AGI Hidup, AGI Engelaba. Menganggap Iban Lanu ancaman katanya
pada dagangan. Tindakan membanteras buat kami terancam. Rentap pun bangkit, sungai sekarang jadi medan. Rentap ketua penentang yang gagah. Penentangan hebat bro pun susah. Gagal menumpaskan semangat yang membara di hati Iban. Maruah tetap dijaga. Bro, ganggu adat kami yang suci. Larangan mengayau cabar tradisi. Campur tangan dalam kepercayaan. Menyemarakkan api penentangan. Penentangan hebat bro pun susah. Gagal menumpaskan semangat yang membara di hati Iban. Maruah tetap dijaga.